Jinoe lôn jeulaih bacut teuntang nyang jiunggah oleh Abu Chik dan anggota-anggota Abu Chik nyang lôn pakèk bajèe Banser nyan. Banser. Adalah beuh, bukon nyoe ié boh Abu Janda nyoe, nyoe bijéh Minang Kerbau. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Nyan, nyoe ka lôn teumé ka dijak add lôn lé si Rimueng Kofa. Nyoe Facebook si Rimueng Kofa, hana lom lôn confirmation. Jadi, nyan neukalon beuh, nyan Rimueng Kofa. Rimueng Kofa nyoe asèe Banser. Ha, nyoe Rimueng Kofa nyoe asèe Banser nyoe. Ha, nyoe jih nyoe aléh ié kréh Abu Janda, aléh peue. Ha, nyoe Rimueng haram jadah laknatillah bijéh Minang Kerbau nyoe. Ha, nyoe asèe Banser jih. Ha, nyoe asèe Banser. Ha, nyoe lôn peugah bak ureuëng droeneuh syedara meutuwah. Nyoe ié boh Minang nyoe dijak mita viral. Nyang ngon seubut nan Abu Chik. Ha, nyang ngon seubut nan Abu Chik. Nyan asèe nyoe. Nyan neukalon asèe nyoe beuh, nyoe asèe Banser. Nyan syedara meutuwah. Ha, nyoe asèe Banser. Ha, beuh. Ha, nyoe ié boh Abu Janda nyoe, nyoe bijéh Minang Kerbau. Nyoe keuh nyoe bijéh Minang Kerbau nyang leubom watèe peugah haba, peugöt video live, peuduek kitab suci Al-Quran, peuduek kitab dikeue video live sinan seolah-olah droe keuh ureuëng panyang iéleumé. Hana jiteupeue Iblih leubeh panyang iéleumé daripada jih. Biet-biet nyoe binatang, binatang bijéh Minang. Nyan bijéh Minang. Nyan eu kan? Ha, teurimong geunaséh syedara lôn. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Jinoe lôn jeulaih bacut teuntang nyang jiunggah oleh Abu Chik dan anggota-anggota Abu Chik nyang lôn pakèk bajèe Banser nyan adalah bukon lôn anggota Banser, hai apam bangai. Tapi lôn pakèk bajèe nyan watèe acara hul di dayah. Karena lôn untuk jipakèk keuamanan parkir Honda, supaya gob jiteupeue bahwa nyang pakèk bajèe nyan, nyan keuamanan daripada untuk jaga Honda, hai Abu Chik. Bukon adalah lôn pakèk bajèe nyan lôn anggota Banser, bukon bangai dak utak kah Abu Chik. Kon anggota Banser pakèk bajèe nyan, hai Abu Chik. Tapi lôn pakèk bajèe nyan sebagai keuamanan dayah nibak watèe nyan acara hul. Nyan, acara hul watèe nyan, acara hul Abu. Jadi, ditunyok kamoe sebagai anggota parkir Honda. Karena na bajèe bak watèe nyan, kamoe pakèk lah bajèe nyan sebagai persatuan mangat jituri lé gob bahwa nyoe adalah tukang parkir Honda, hai Abu Chik. Bukon makna jih kamoe nyan anggota Banser. Kan ban kamoe duroe ka boh drien dalam siboh lambot. Kon bangai rak Abu Chik. Bèk pike ban meuduroe nyan adalah pikun lam tueng boh drien. Belum tentu Abu Chik, belum tentu. Maka jih, bèk langsong ba fitnah keu gob. Meunan cit anggota-anggota Abu Chik nyan. Bèk langsong ba fitnah keu anggota Banser ulôn. Ilôn alhamdulillah ban meunoe-meunoe hai Abu Chik, hai anggota-anggota Abu Chik nyang geulanteue-geulanteue that bak bandum, nyang peugah lôn nyan anggota Banser, nyang peugah lôn nyan anggota Abu Janda, nyan awak droen neufitnah di ateueh lôn. Keumpat droen Abu Chik neuba fitnah di ateueh lôn. Lôn kon anggota Banser, hai Abu Chik. Cuma lôn pakèk bajèe nyan cuma saboh uroe sagai. Neukalon lah status, kiban status lôn peuék. Nyang kon sebagai hul Abu lôn peuék. Acara hul bukon adalah anggota Banser. Tabak bangai utak keuh Abu Chik. Nyan fitnah, bék neupatéh, wahai syedara-syedara lôn. Nyang ban fitnah, nyoe hana neupatéh, jeuet neujak dayah Lam ateueh, ataupun jeuet neujak u dayah, neutelepon lumbôi lôn. Nyan, keumpat neutelepon, untuk lôn peugét lumbôi lôn, lôn peujelaskan peue nyoe lôn anggota Banser peue kon, bahwa lôn peugah sigoe teuk lewat video nyoe, lôn kon anggota Banser. Na geudeungoe Abu Syik? Nah, ban. Mudah-mudahan nyang beumuphom awak droe banmandum bék neuba fitnah di ateueh gob. Mungkin sekian. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.